Enillais goron Eisteddfod Genedlaethol Sir Ddinbych yn 2001 am ddilyniant o gerddi ar y testun Muriau. Mae fy ngherdd una yn seiliedig ar yr un thema, sef Muriau. Sôn wyf yn y gerdd hon am y Muriau a fu rhyngof a fywires fach, oherwydd yr ynysu sy'n bodoli ar hyn o bryd. Una. Wedi deufis dieithrwch, dest i'r ardd gefn yn llawd y dad, gan gyffwrdd pob creadur bach concrit, fel hen ffrindiau. Cyffwrdd a phopeth, a'r pellter rhyngom yn agen o anesmwythyd. Cyn sefyll wrth ymyl, fel petait yn cyflwyno dy hun i ddieithrin. Dy ddwyflwydd yn edrych i'm llygaid, gan aros am arwydd o'r hyn a fu rhyngom. Yna, wedi eiliadau a fydd fel cwlwm ar linyn cof. Estyn dy law fach, a minnau'n gafael fel dyn ar fi'n boddi. Dwy law yn ymestyn dros wadle, ac am eiliad, aeth y byd yn ôl i'w le. Wires fach yr haf, diflannais o'r ardd, gan adael dy neithdar ar gledr fy llaw. Helo, croeso i sesiwn rhif 3 o Alan yn Holly, a fi yn bles iawn ac yn hapus iawn i ddweud bod Peredur ap Gwynedd yma, cerddor a cyclist enthusiast. Dwi'n cael rhoi hwnna, Peredur? Ie, fi tym bach yn gaeth i seiclo, dwi ti'n iawn. Dyw hwnna ddim yn anghywir o gwbl. Un o'r rhesymau, oedden ni'n keen i siarad gyda ti wythnos yma, wrth gwrs mae Glastonbury fod digwydd, bysa fe di digwydd yn wythnos yma. A ges i'r cyfle i wario yn Glastonbury, sydd just yn incredible. A fi wedi gwylio peth o'r footage nôl, a ar ôl hon, os chi'n gwylio hon, mae rai chi fynd ôl i wylio fe, cos mae just yn amazing. Fel, be oedd hwnna fel? Dwi'n gwybod beth i ofyn am Glastonbury, but be oedd hwnna fel? Os taw 2009 wyt ti'n meddwl amdano, dwi fe? Nethon ni fe'n 2007 hefyd, mewn pabell, a wedyn 2009 ar yr other stage, a wedyn 2011 ar y pyramid stage. Pyramid stage, fi wedi gweld y footage. O, right. O, mae hwnna'n bonkers, ac ni wari 120,000 o bobl. Ni mlaen y llwyfan just cyn Beyoncé. So, braidd yn nuts. Ond hoff un fi yw'r un 2 flynedd cyn ni, pam wnaethon ni wari ar the stage. Wnaethon ni'r slot ar y llwyfan, le mae'r hael yn mynd lawr. So ti'n edrych mas, mae'r hael yn mynd lawr o flaen ti. Braidd yn bonkers. Na'r un gorau. 2009 yr un gorau. Bod mae 2011 yn oce. Mae'n oce. A'r llwyfan, a gael y wefr nhw fod o'r llwyfan, 2009 oedd y gorau. Chos yr problem gyda y pyramid, llwyfan pyramid, yw mae siwt gymaint o bobl yna, ti'n ma'n hollol detached, mae fath o disassociation gyda ti, rhwng ti a'r gynulleidfa. A mae'r gynulleidfa tua 20-25 medr o'r llwyfan. Mae'r pit... Ie, mae gap masif. Mae'n huge. A ti'n cael problem gweld y llinell gynta, so ti'n kind of gallu gweld nhw, ond maen nhw'n 25 medr pam ti'r llwyfan mor uchel a ni, a ti'n edrych lawr yn nhw fel ad. Mae fe braidd yn... Mae'r dissociative thing yn digwydd. So, yr other stage yw'r hoff lwyfan fi'n Glastonbury. I suppose mae hwnna'n fwy rock and roll hefyd, ti'n fel... Wel, mae'r wefr, mae'r cynulleidfa'n agosach at ti, a mae'r wefr just yn, mae rhywbeth arall. Helo, Sian Sexton ydw i, a dwi'n dysgu Cymraeg gyda Phrifysgol De Cymru. Dyn ni newydd symud tŷ, jyst cyn y cyfnod cloi. Felly, dyn ni cynllunio ein gaws ni ar hyn o bryd. Roedd pwll bawd byllt ni yn ein hen di, felly dyn ni awydd i ailgreu un yma.
Felly, beth rhaid i chi wneud i sefydlu pwll bywyd gwyllt? Yn gyntaf, rhaid i chi feddwl am safle addysg ar gyfer y pwll. Chi'n angen rhywle gyda golau haul da, ond dylech chi osgoi llefydd gyda coed neu llwyni uwchben achos bydd y dail yn cwmpo mewn i'r pwll. Yna, meddyliwch am y maint. 6 troedfedd wrth 4 droedfedd yn iawn, a dylai fod tua 2 droedfedd o ddyfnder. Mae dyfnder yn pwysig i amddiffyn creaduriaid fel brogod rhag eithafion tywydd. Marciwch y safle gyda llinyn ac yna symud y twrf i wneud y twll. Dyma'r un ein bod ni wedi paratoi yn gynt. Sicrhewch eich bod chi'n darparu gwahanol lefelau, fel silffoedd ar ochrau'r pwll. Yn gwneud hyn a'n darparu amrywiaeth o ddyfnderoedd ar gyfer gwahanol planhigion a chreaduriaid. Hefyd mae'n golygu bod anifeiliaid fel draenogiaid yn gallu crwydro mas os ydyn nhw cwmpo i mewn. Rhowch pond liner i mewn. Chi'n gallu defnyddio damproof membrane hefyd sy'n rhatach ac ymestyn fe ar draws yr ochrau. Yna, chi'n gallu gorchuddio fe gyda cherrig neu slabs, a phlanhigion sy'n caru llaethder, enghraifft y stilby, hardy geraniums a hostas. Mae llawer o wybodaeth ar-lein am planhigion sy'n addys ar gyfer y pwll ac mewn canolfannau aquatic hefyd. Y peth nesaf, rhowch carreg man ar waelod y pwll. Mae carreg man yn helpu'r planhigion sy'n eistedd dan dŵr i sefydlu eu gwreiddiau yna. Ond golchwch y carreg man yn gynt cyn i chi rho nhw i mewn i'r pwll. Nawr rhaid i chi lenwi fe. Y peth gorau i ddefnyddio ydy dŵr glawr. Os nad oes dŵr glawr ar gael, anaferol yng Nghymru, chi'n gallu defnyddio dŵr tap, ond paidiwch plannu unrhyw beth am wythnos achos bod clorin ynddo fe. Ar ôl llenwi fe, chi'n gallu dewis planhigion. Nawr, eisteddwch nôl ac yn aros yn frogod at bachlod y dŵr neu lefantod i'r ddangos. Ac y peth gorau, bydd y creaduriaid hyn yn bwyta'r malwod a chadw eich planhigion yn ddiogel. Result. Wel, pnawn da, Elen a Robert dwi, a dyn ni yma pnawn yma i drafod gwyliau yn ein sesiwn creu yn Covid. A wel, i wneud hynny, dwi'n falch iawn o gael cwmni 3 pherson, Prif Weithredwr yr Urdd, Pennaeth Gweithrediadau'r Sioe Frenhinol a Phrif Weithredwr Eisteddfod Genedlaethol. Croeso ato ni y 2 ohonoch chi. Wel, dwi'n meddwl ar y pwynt lle wnaethon ni benderfynu ohirio Steddfod Dinbych, roedd yna 56,000 o aelodau'r Urdd wedi cofrestru gystadlu'n y Steddfod, felly dwi'n rhaid ni feddwl yn sydyn am ffordd i barhau i rhoi llwyfan a chyfleoedd perfformio yn aelodau ni. Ac gwir ydy, dwi'n meddwl o'r cychwyn, roedd staff yr Urdd yn awyddus i drio gwneud rhywbeth gwahanol i sicr ddim i isad nôl ag aros tan fis Mai 21 i greu digwyddiad celfyddydol cenedlaethol i bobl ifanc Cymru. Felly, fel nes i sôn, eithon ni lwyddo i droes efo tiro mewn 8 wythnos o greu, cyflwyno a datblygu'r syned drwyddo i ddarlledu 27 awr o deledu byw, 15 awr o radio byw, heb sôn am y 10 o oriau gwylio ddigidol. Ie, mae fe wedi cael, mae fe wedi effeithio yn syfrdanol, dim jyst i'r gymdeithas ei hunan, ond mae'n knock-on effect ar bawb arall. I ni yn cyfrannu tua 40 miliwn tuat economi Cymru. A ond ni'n rhwng y Steddfod yr Urdd a hefyd y Steddfod Genedlaethol. Mi oedd gyda ni 2 ddigwyddiad. Mae gwyl tyddyn yn digwydd wythnos cyn y Steddfod yr Urdd. Mi goffwn ni gohirio hwnni yn mis Mawrth a hefyd y Sioe Frenhinol sydd yn digwydd yn Gorffennaf. Mae hwn wedi cael effaith mawr ar ein stwndinwyr wrth cysylltu gyda nhw i gohirio. Mae'n amlwg oedd hi'n ddim yn rhwydd iawn i siarad yn nhw. Mi oedd nhw'n a lot fawr o emosiwn. Achos maen nhw'n dibynnu ar y wyliau yma i creu incwm ar gyfer y flwyddyn.
Wel, yn rhyfedd mae AmGen yn gymuned cenedlaethol, a fi'n credu bod yn bwysig pwysleisio hynny, oherwydd mi gaethon ni drafodaeth gyda Pwyllgor Gwaith Ceredigion, a beth o'n nhw'n dweud oedd mi fydd yn steddfod ni flwyddyn nesaf. Ac felly, er bod nhw'n bwydo i fewn, fel mae cymunedau'r holl eisteddfod efi yn bwydo i fewn, mae'r AmGen yn steddfod genedlaethol os lici di. A beth sy'n hyfryd o ran AmGen, mi gei di dy bwyllgorau gwaith cynt, presennol, y dyfodol yn rhan ohono fe, ond hefyd dy bartneriaid. A fel mae Mared newydd dweud a Sian, pan wyt ti'n meddwl am gwyl, dyw e ddim yn rhywbeth unesig ar ben ei hun. Mae yna gymaint o bobl yn rhan yn bwydo'n i wireddu, nid jyst gwirfoddolwyr, ond hefyd partneriaid. Felly, beth sydd wedi bod yn hyfryd yw, wrth i ni drafod AmGen, i ni'n trafod gyda'r rhai fydde yn rhan o gymdeithasau'n arferol, a maen nhw'n dweud mae'r rhaid, oherwydd dyna pryd i ni mesur berw'r byd yn y Steddfod, pan ni'n clywed drwy cymdeithasau. Felly mae'n bwysig bod ni'n gwneud hynny, bod na drafodaethau eitha cignoeth yn digwydd, oherwydd wrth gwrs mae'r byd yn newid, a mae'n bwysig bod llais bobl yn cael ei clywed yn y cyfnod yma. Fel mae'r bobl ifanc wedi gwneud yn y neges heddwch. Felly hefyd, ti'n gwybod, yn rhyfedd dwi'n trafod gyda Llangollen, a mae'r neges heddwch lenni cyn bwysiced ag eriod, os nad yn bwysicach, o ran yr egwyddor na o gydweithio a phob dim. E Pynt wedi 80 mlynedd. Rhwng cynghordy a buallt, chwilia'r waedd, uwchlaw yr allt. Hyd y lle fe gyfyd llain o diroedd tua'r dwyrain. Tiroedd tranc hen ddifancoll, erwau epynt ydynt oll. Trwy hael a glaw, distaw oedd yr afon trwy'r canrifoedd. Yn galw at y geilan wna'i hen lu cilienni lan. Ein galw oll drwy gefn gwlad, aeth honnau'n llawn chwerthiniad. Mae'n agof fod mwy nag un tir arall fel Tryweryn. Rhaid i wyneb yw'r dynion yma'r hyd y Gymru hon, sy'n dwyn y tŷ, sy'n dwyn tir, a malu am a welir. Ar hyd afon rhyw defaid sgidiau dir sy'n lledu'r llaid, o'i barics nos a bore, i ddod â lladd hyd y lle. Yma'n y cwm tanc mewn cae, bwledi mhant y blodau. Uwchlaw'r rhy hwn ni chliw'r haf hanesion cefn Bryn Isaf. Na geiriau chwedlau, na chan yn crybwyll Abercriban, na'r tir yn drwm o hiraeth wrth ddweud stori gelli gaeth. Rheibio eu cof drwy bob cae a'i troedio yn gatrodau, torri can y tir cynnar, dwy'n calon trigolion gwar, dwy'n ei gwlad, hawlio'r adwy, dwy'n epynt ohonynt twy. Yma'n ein hawr, mae'n a waith, i roi'r alawn war eilwaith i'r hen gartref. Ni hefyd buai'r hawl i ddod rhyw bryd yma nôl, a gwyddom ni nad yw deiar am dewi. Ti'n gweld efo'r cyfweld pobl dros Zoom nawr, ti'n meddwl beth hwnna'n rhywbeth sydd yn parhau unwaith mae'r clon dod i ben? Ti'n meddwl bod wedi bod mor hwylus falle fydd pobl di arfer efo gweld pobl yn rhannu mwy dros yr cysylltiad gwe? Ydw, fi'n credu fydd gweud y gwir, achos mae e mor rhwydd i wneud. Mae pobl, pryder o hyd yw safon, achos na'r un peth sy'n gwahaniaethu falle newyddion ar y teledu ag ati yw'r gwerthoedd cynhyrchu yma. Mae hwnna'n arbennig o wahanol, mae'n rhywbeth o'n i yn y gorffennol yn ystyried bod ni'n gallu cynnig oedd yn wahanol i rhywbeth gewch chi ar cyfryngau cymdeithasol ag ati. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, ni wedi gorfod derbyn, mae dyna'r unig beth sydd ar gael i ni. A fi'n credu bod gwylwyr yn gwerthfawrogi bod ni yn y sefyllfa yna, felly dyna pan chi'n cael y cynnwys yma ar y Zoom ag ati yn neud i'r prif benawdau newyddion. Ond fel ni'n gweud, o ran y rhwylustra ymarferol a chyflymder, a mae yna bwysau doi pethau o gwmpas yn sydyn iawn mewn newyddion, dwi'n teimlo falle fydd e'n parhau yn yr hir dymor. A mae rhyw elfen bach ddiddorol, fi'n edrych ar y sgrin fan hyn, mae pob un yn ei cartrefi yn cyfrannu bach o'i personoliaeth i'r sgwrs yma, nid yn unig trwy nhw hunain, ond trwy lleoliadau nhw. A dwi ddim yn ddrwg o beth i gyd, mae wedi bod yn ddiddorol iawn gweld ambell i wleidydd yn ymrafel ar dechnoleg ddiweddara'n gweld cefndir nhw wrth gyfrannu. Felly, pwy a wyr nad yw e'n ddrwg i gyd bod elfen o hynny o leia yn parhau.
oedd yr her i ni ar y cychwyn, oedden ni'n meddwl, ydyn ni dal yn mynd i allu argraffu cylchgrawn, ydyn ni'n gallu dosbarthu'r cylchgrawn. So mae hyn yn ddibynnol ar busnesau pobl eraill hefyd, ydyn nhw'n mynd i allu rhoi pethau ni lle fel bod i gweithwyr nhw'n gallu parhau i weithio. A dyna oedd yn pryder ni ar y cychwyn. Doeddwn ni yn meddwl ar ryw bwynt, falle byddai'n cyrraedd pwynt lle byddwn ni ddim yn gallu cynhyrchu'r cylchgrawn mewn print trwy gyfnod lockdown, ond mae'r argraffwyr Rwy'n Galeg wedi gweithio systema lle maen nhw'n gallu gweithio'n ddiogel ac felly mae'r cylchgrawn yn parhau i fynd. A mae'r dosbarthu'n dal i weithio hefyd. Yn ymarferol yn amlwg does ddim siopa Cymraeg lleol ar gael, lle byddai'r bobl yn draddodiadol yn mynd i brynu golwg. Ond mae wedi golygu bod ni wedi blaenoriaethu'n gwaith yn wahanol. Mi oedd da ni wedi lansio Golwg Plus. Mi oedd Golwg Plus wastad yn bwriad ar gyfer hwyrach ymlaen y flwyddyn, falle ar gyfer wsos Steddfod, lansio fo'n wsos Steddfod, da ni wedi lansio fo'n gynt. A mae'r tîm gweithio'n hynod o galad mwyn sicrhau bod hwnna'n gweithio yn ymarferol, fel bod pobl yn gallu darllen y cylchgrawn yn digidol ac yn gallu tanysgrifio'n digidol i'r cylchgrawn. Ac mae'r tanysgrifiadau mae hwnna wedi bod yn positif iawn, mae'r tanysgrifiadau wedi cynyddu, mae pobl yn mwynhau cael yr cylchgrawn yn syth i'w drws, yn hytrach na bod nhw'n mynd i'r siop i brynu, ac mae pobl wedi mwynhau darllen cylchgrawn ar-lein, felly o'n ffordd mae wedi yn gorfodi ni i gymryd yr her ac i gyflwyno'r y cylchgrawn mewn ffordd gwahanol, sydd wedi bod yn beth positif yn y pen draw, ond yn amlwg oedd o'n her ar cychwyn. A na gymryd y cyfle i ddiolch i holl staff golwg am sicrhau fod y cylchgrawn yn parhau i gael i gynhyrchu yn wythnosol, sydd yn ddipyn o her pan mae pawb yn gweithio o adra. Mi oedd ni olygydd newydd Garmon Ciro'n cychwyn wsos cyn i lockdown gychwyn, felly diolch wedi cyfarfod y tîm i gyd heblaw am dros Zoom, mae wedi bod yn gweithio o'i gegin, ac dwi'n meddwl bod o'n ddipyn o glod iddo fo ac i gweddill y tîm hefyd bod ni wedi parhau i wneud hynna'n wythnosol. Mae siopa wedi ailagor rwan di llun. Ydy hynna di newid pethau chi o gwbl? Wel, da ni yn cychwyn rwan yn gyrru'r cylchgrawn i siopa hefyd, i siopa Cymraeg, yn amlwg mae'n wedi bod yn archfarchnadoedd ac siop eraill trwy'r cyfnod. Felly gobeithio wedyn, bydd yn gwerthu'n siopa ni wedyn yn cynyddu, fel mae pobl yn teimlo'n fwy hyderus i fynd i siopa. Jyst yn credu bod e'n hynod o ddoniol bod Dominic Cummins wedi gwneud mwy i helpu'r Senedd na mae lot o bobl dros y blynydde wedi gwneud, achos unwaith ath y digwyddiad na, bod nhw wedi newid y rheolau yn Lloegr mwyn trial brwsio dan y carpet bod wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, so wnaethon nhw newid y slogans, a unwaith ddigwyddodd hwnna, na pryd nath pawb dino lan a gwe, mae'n wahanol, mae rheolau gyda ni'n wahanol, a unwaith dechreuodd hwnna, so mae'n anodd dweud Ifan wedi ti a fi gweithio gyda'r Senedd a lot o bobl arall os yn byddai wedi siwrdyn ni'n gallu cael yr ymwybyddiaeth hyn mas, o beth i ni gyda pŵer drosto yng Nghymru. Fi'n meddwl bod e'n hynod o ddiddorol dros y misoedd diwethaf, mae Dominic Cummins wedi gwneud mwy i helpu hwnna neu'n rhywun arall. So. Hi, Gareth sy'n yma. Dwi wrthi yn siarad gyda artistiaid sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer album Cymraeg y flwyddyn. Nawr, tro yma, mae da fi Carwyn Ellis. Es i draw i Rio am yr ailwaith. O'n i wedi bod yna yn dechrau'r blwyddyn gyda'r Pretenders yn agor i Phil Collins ar dechrau taith mawr wnaethon ni yn De America. Bu'n ni'n chwarae yn y stadiwm Maracana yn Rio de Janeiro. A pan o'n i na, o'n i jyst yn sgwrsio gyda Chrissy am gwahanol pethau, a oedd hi'n sôn am ei ffrindiau hi yn Rio. A oedd hi'n gweud, dyle ti gwrdd nhw, maen nhw'n cerddorion hollol ffantastig, a byddwch chi'n dod mlaen yn dda. So, pan daethon ni nôl wedyn, yn yr haf y blwyddyn na, bys i'n cwrdd â Cassine, y boi nath cynhyrchu'r album yn y diwedd. So, oedd e'n blwyddyn eitha prysur ar y cyfan, a bues i draw yn Brazil 2 waith. Yr ail waith bues i'n recordo rhan fwyaf yr album.